Dec bidecót asé dé Rohingya bái boinain bekkúnoré Arkan Times Media team or torfóttun noya bosór 2026 or mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicibbar 1 tarík January 2026 noya bosóror mubarek. Aijjar hóboror surhí. Arkan Time or aros noya bosóror ettefakor milibór. Amerikar hókumotor elan, Borma, Yukrain, Bangladecóre modot goríbor. Amerikar toiyari Yukrainot military foóñsaibor. Bormar military hámla, ekká foicá aró Thaintuer manúicor lussa. Malaysia, ASEAN or sinta Bormar bót. British hókumotor toiyari Daw Aung San Suu Kyi re súraibar kucíc. BNP r Begom Khaleda Ziar janazar duar aros. Aijjar hóboror kúlasa. Arkan Times Media team or torfóttun dece bidece asé dé Rohingya bái boinain bekkúnoré noya bosóror mubarek 2026 January macor. Alhamdulillah, Arkan Times team or torfóttun onora bekkúnoré tehe dilor sáte beca beci cúkuriya gán adai gorír. Arkan Times hóbororé hámica onora fúno, like, comment, share goró, ar hóbororé fosón goró, ar hóbororé só. Aziya onorar sónor zoriya Arkan Times Media team or modé héndilla 4 lak 500 foijjonto subscribe furai giyói. Alhamdulillah, onorare yiánor uore añárar media team or torfóttun onorare beca beci cúkuriya. Noya bosór 2026 bosór ibár modé zedún bái boinain ókkol héndilla hospital or modé biyaram ókkol asé, Allah pake fottí ekzonor biyaramoré cefa gorouk. Zedún bekusur Rohingya bái boinain ókkol ziyólor modé bon asé, Allah pake fottí ekzonoré ziyólottún rehái gorouk. Héndilla nizor Arkanor zobinor hókolla freedom fighter ókkoloré Allah pake cántit rakouk. Dece bidece Rohingyar justice right oré faibolla buli mehénnot gorí aiyé dé héndilla activist dé, murubbi dé, daidor youth bekkúnoré yó Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Héndilla koum, dórmo, zat forok no gorí, hala ranga gorib tuangor leça bori forok no gorí, beggúne ettefakor sáte mili Arkanor zobinor hókolla, right olla, azadire faibolla beggúne sóllokor sáte miliyóna noya bosór din ibár modé Rohingya dream ziyán kuwab asé yiánoré Allah pake fura goríbolla añára beggúne sóllokor sáte Rohingya zati beggúne mili Arkanor right olla bafiyum. Noya bosór 2026 ibá añáralla ekkán dhoóñr ekkán noya golden bosór hísafe añára yad rakí. Héndilla kemor bútore dé dece bidece asé dé Rohingya beggúne ek unity platform or modé aiyóna Arkanor zobinor modé keéngorí wafes zai faijjum, Arkanor hók keéngorí faiyum, héndilla beggúne sóllokor sáte ham goríbolla yián beca beci zoruri. Ar añára Rohingyar torfóttun 10 lak, 11 lak edde héndilla dec bidece asé dé beggúnor torfóttun Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus edde, Bangladecor hókumot edde, Bangladecor public edde, héndilla beca beci zibá niki ehón Bangladecor uore fura zimmadar BNP r Begom Khaleda Zialla yó añára Rohingyar torfóttun beca beci dilor sáte dua. Onora beggúnoré cúkuriya. Arkan Times or modé hámica entezar olla, hóborolla sai asó ar hóbororé fúno de yiánor uore noya bosór beggúnoré mubarek. Yián óiye dé Arkan Times report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun noya bosór 2026 or modé héndilla dazen 500 foijjonto decór bútore hána fina loi, biyaram loi, larár zoriya duk fatte héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli US dollar 2 billion or uore foijjonto modot goríbo buli yó UN edde, UNOCHA edde, héndilla insaniyotor hókor thair hañsé razi robbotor sáte President Donald Trump or hókumotor torfóttun razi robbot óiye buli yó héndilla UN or torfóttun elan goijjé. Lamba thaim foijjonto US torfóttun héndilla insaniyotor modot gorá bon goijjé dé ibáre noya bosóror modé muúmikká modot gorí aiyé dé yiánor uore UN or torfóttun President Donald Trump or hókumotore cúkuriya gán beca beci adai goijjé dé yiánor fúañti US dollar 2 billion or uore foijjonto modot gorí zaibo dé dec inor nam diyé dé ére bútore Ukraine, Myanmar, Bangladesh, Syria, Uganda, Nigeria, Ethiopia, héndilla aró Kenya, aró beca beci dec ókkolor modde modot goríbo de híyanor fúañti Myanmar Military Council e power coup gorí decótte ókkol beca beci duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla de Bangladec Cox's Bazar kemor bútore héndilla 9 bosór, 8 bosór uore foijjonto, 10 lakor uore foijjonto perecani halotor modde asé de héndilla refugee ókkolore yó modot gorí zaibolla buli US dollar 2 billion uore foijjonto US or hókumotor hottún UN or hañsé diya giyé buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Ukraine de Russiar bútore solodde lorair mamalare cántir torof hól gorí zaibolla de Ukraine or modde Amerikar hókumotor military ókkol héndilla zagare hefazot rakíbolla de solibálla buli héndilla military dibolla buli President Donald Trump de Ukraine or President Zelensky loi mocora goijjé de íbar modde aros goijjé de híyanor fúañti mumkin Amerikanor torfóttun Ukraine or modde military foóñsaibolla sinta báfona gorír yó ehónor time or modde Ukraine or hókumotor torfóttun Russiar President Putin or góror modde drone loi hámla goijjé de íbar modde mumkin cántir torof mamalare bonibálla kucíc goijjé de halot yián bodoli zaibo de héndilla nozoriya dehá zadde yiánor fúañti. Ar sáre torfóttun héndilla Amerikar military Ukraine ot dedde óile Russiar torfóttun yáttu aró mumkin luksani halotor modde mukabela gorá foribo ar cánti boni aibo de héndilla beca beci hom dehá zailé yó héndilla President Donald Trump or hókumotor torfóttun Ukraine or uore modot gorí ailé yó héndilla Ukraine or hókumotor torfóttun Russiar President Putin or góror modde hámla goijjé de yián cántir torofor uore luksan foóñsai de héndilla mamala goijjé buli yó President Putin or hókumotor hotá hoiya zimmadare aziya elan goijjé. Yián óiye de Russia Ukraine report. Myanmar Military Council or torfóttun Tantui hóde Ngapali hóde zaga doriya side or modde plane loi hámla goijjé de íbar dazon foijjonto Rakhine mara giyé, héndilla cótor hañs foijjonto beca beci manúic gali óiye, gór duar ókkol zoli fori saiyó ki buli yó Arkanor bútottun perecanir sáñte report goijjé de yiánor fúañti. Ehónor time or modde Military Council or torfóttun Arkan State or modde dháñlo hámla gorí fare de héndilla Operation Mastermind policy istemal gorí zaibolla buli Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijje de dháiye héndilla cótkara 70% or uore foijjonto hátiyar ókkol nica zatiyo bisiyana kiner buli hoiyóre Mog hátiyar dóijje de dháir uore elzam diyé de híyanore Mog hátiyar dóijje de dháir hotá hoiya zimmadar torfóttun híyanore noya ekkán military ye elzam diyé na mumkin Arkanor modde luksan foóñsaibolla de tará military operation solaibálla kucíc gorér de héndilla mamala istemal gorír buli yó Mog hátiyar dóijje de dháiye elan goijjé de yiánor fúañti. Arkanor bútore honó nica zatiyo mamala loina besa kina lenden nái buli yó Mog hátiyar dóijje de dháiye military re duniyare zuab di ailé yó mumkin Arkanor bútore nica zatiyo mamala ókkol hótom gorá forer buli hoi noya B policy istemal goríyena Arkanor modde operation solait fare buli yó Mog ókkole siyasi dháiye ókkole sinta gorér. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór sodor furan, ASEAN decór furan sodor, ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Myanmar Military Council e bút goijjé de íbar uore decótte ókkololla perecani de ocánti foóñsit fare, ASEAN loi taallukot rakónot muckil asé de héndilla uggwá bút gorí ailé yó mumkin ASEAN decór torfóttun bút ibáre saibálla de nozor dibolla buli dái foóñsa fore de héndilla uggwá halot Malaysia ye sinta gorí ailé yó ehónor time or modde ASEAN or fañssán corotor uore Bormar mamalare hól goríbolla hoil de halot loina military ye honó ekkán goijjé de nái. Duniyar hotáre de ASEAN or hotáre no mani military ye bút goríyena ehón decótte ókkol mumkin hókumot boni aibálla kucíc goríle yó héndilla kessú ASEAN dec ókkole Bormar military bútor hálotore saádde hálot loina mumkin ASEAN or daittor hottún yíanor uore nozor don saá buli yó Malaysiar hókumotor héndilla Prime Minister tor hottún elan goijjé dé yíanor fúañti. Military Council e ehónor thaimor modé bút goijjé dé íbar modé héndilla Bormar bútore 6 million or uore foijjonto maincé fosón gorí bút diyé, héndilla cótkora 52% or uore foijjonto decótta maincé bút diyé buli yó Military Council or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaing or tor hottún elan gorí ailé yó lorai hálotor zoriya manúic ókkole bút hom di farilé yó cótkora 52% or uore foijjonto óiye dé yíanor fúañti. Noiya bosór January modé yó mumkin bút di zaibolla fáisala loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de military report. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyar zimmadar Mrs Cooper torfóttun NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re military council e 2021 or modde power coup gorí decótte zimmadar NLD r State Councillor te Daw Aung San Suu Kyi te NLD r President ore bon gorí raikké de ítarare mumkin honó halotor modde eri di zai fare de héndilla torika loi lagatar modde British hókumotor torfóttun Bormar military safette Daw Aung San Suu Kyi re ziyolottú eri di fare de héndilla torika loi kucíc gorí zaibo buli British hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyar zimmadar Mrs Cooper torfóttun elan goijjé de. Yiánor fúañti military ókkole decóttar uore zulum gorédde inore zoldi bon goríbolla de, decóttar democracy de, decór bútore insaniyotor modot foóñsibolla de, military zulumore bon goríbolla buli British hókumote lagatar modde kucíc gorí UN Security Council de UN or modde mumkin kucícot tákibo buli hoiyé. Yián óiye de British UK report. Bangladesh BNP r chairperson furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar janazare buidbare 2 bajar time or modde héndilla Bangladecor rajdhani Dhakar modde adai goijjé. Ar híbar janaza koborore híbar zamai husband Shahid President Ziar fúañti hobor diyé buli BNP r Secretary General Mr Fakhrul Islam Alamgir de BNP r zimmadar Tarek Zia, Begum Khaleda Ziar fua Mr President Shahid Ziar ziba dhoóñr fua Mr Tarek or torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti. Ar híbar janazar modde héndilla lake kuri million or uore foijjonto manúic ókkol híbar janazar modde házir óiye, zimar modde héndilla Mr Tarek Zia de, Mr Tarek Ziar bou de, ar híbar zifar de, ar Mr Tarek Rahmanor family bekkúne híbar janazar modde nomazore adai goijjé ar híballa beca beci dua durot goijjé de yiánor fúañti. Ehónor time or modde fura Bangladecor bútore Begum Khaleda Ziar fua Mr Tarek ekala no buli hoi fura Bangladecor manúic ókkole bekkúne nizor ma de nizor bái buli hoi bekkúne aros goijjé de yiánor fúañti. Mr Tarek ore beca beci himmotor sáñte ham goríbolla de decótta manúic ókkole mumkin election vote aiyé de íbar modde Mr Tarek Rahmanor uore vote di mumkin boni aiyé de óile híbar raza President Prime Minister boni aibó buli yó BNP r torfóttun elan goijjé. Héndilla BNP supporter de Bangladecor manúic ókkole yó Mr Tarek or uore beca beci borosa ummid raker buli yó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Alhamdulillah, noiya bosór 2026 or modde Arkan Times Media team or torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onora bekkúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.